birta kalang rapet aratu ana phansimi afransinil hinpen kardom apachre do kardom non birta ka than pon jibang nili jitramsa non birta thepi langponi sinang singhason englong hawrar tum thurpak wansi rong atawar ka selampon lang pheremesi consensi ke parpon kludung hawar along karbino tamas council atumpan 2.0 puthimi akemang pen rat tumphan longdi pata keron pon West Karbi Longri Farmer Association Chirima Thepi Ruke Sengpon 3 MSC Cup Football Patu Chingpon Bomlo Non Birtang Tonpen Puthot Lang Ponik Sinak Rong Rublong Ajar Kaching Thura Sai Le Klempon Jipu Wai Fisami Towar Banki Mesen Makenang Sodlo Towar Jongsi Mesen Avilu Putangti Rong Rublong Ajar Kaching Thura Sai Le Klempon Sista Katikup Dowegji Lapen Kaching Thura Matsi Klempon Edetji Lason si singhason MSC konsensi ke parlopon thedong lapen langberik atowara dak tuwar henu parpika jokpensi aningkan wangstami labangso hawra ratumsi thurpakpensi tuwar simi nakti slambomlo lapuson thaktak si peneng headstami thedong lapen ki langberik hawra ratum thurpakpensi tuwar slampon saideng pontulo labangso tuwar nang slampi bonbek nang jipupsi labangso hawra ratum besami MP morsing tu su phan batai chuning ridamlo labangso hawra ratum pen MP morsing tu su phan batai Tuni ridam det pu voi face mi pinyani anta labang so towar Islam pi pet det ajok pensi sai jok je pen rat hurpak pensi labang so towar Islam pi pon nangkok lubasi labang so hawra ratum pen pachini pon manja pen sarlong ki be Karbi Longri Abirta to churu par piglawn har tum hasame minya porte menar tum misen pen labang so ni tum arong mate singason hawalong thakan minar tum naka humri pen ki misen pen po nar tum mi churu par piglawn Rasi non nirtum ki pangceng ke nirtum ke an kanma tami nirtum ke labang so atwar ki pan na te atwar ki so ke nirtum nami aning kanma tami nirtum son si klembo pen kidam tang aning kan pan age men nirtum mitang se poisa chirung si nirtum la son si atwar tami pastur bo most of it bining pen tuning bagen nirtum nami isi bangke hawar sai ka bi pen jok nirtum nami la son si atwar tami ci pan chok chok la son si nirtum nami dulu, lasi pining hois kami ni tum korong pancing mai thulo, lasi tuar bang ke ni tum panpi pusi cuma hat thulo, mas kami la pugai kali, ko ni tum khiti bati do pen ke hansu kami cewana ciponang dia posi tuar bang cipanang mas ni tum kedam atumi yang sini tum labang so tuar ceng pula mengorbar pensi, mengorbar pen ceng pun ni tum nipli lepen nipon si labang so atwar pan petang pan tuji. Tum hola tepak lang so pen thak lang break la pen abel lang break to kan so tuwar pan pen ke soi ke ke nir tum ke ladak lang meglu la pen ke rong hang rong pi la pen sar the rong pi la pen ke peng terona rong la pen ke hajon terang rong la pen non ni tum do bama ke ladak ke pila non nir tum rong mi he nir tum ke ladak rong mi non mat ke pinin nilang la bon sami pen ke ladak thedong nir tum ke kacir ke sing preaching na pi se chir he preaching na pi se nir tum chir la pen ke ladak bang ke thedong lombor tu polo pen ke isi bang ke hola pilo jengbong rong pi rong la pen birsing terang rong la pen ke kali ha hola drama rong dia tu berong kepa sai cing rumben si lasong su tuar pan mende kedam tangan ni tame ni tum cuning ri lo ni tum kedam tangan ni same lason cuning ri le he ke cuning ri pe lang li MP tame ni tum hanang pha lo nang pha ban same ni tum phan hok lo ni tum hanang pha pe ni tum dam lo same hala bang so hu ni tum hanang cha ke pi lo ni tum phan ke gang no na dap prang no soi bayi nang pa le no pen ni tum cing wai nang ni tum rong kep an wang pen ni tum cing ni tum cing kici thanang polo ni tum hodak pa soi baji pa le pen same ni tum dos baji ano same alang li bangke same tum MP sar bangke longit sedu same alang li longit sedu longit le chitong nang patadang pupi nang chitong teda la pen ni tum la pucot jadi la bola pilo lang to lang ma
kaskom tumna dulu ojit timung tumna du la tumta cetong namdi penit tumna cetong namdi dal mas ini tum ciwang lo ben mo phi ting ma kinang pudang pulo bos tami phi bang ke ini tum hanang pha phe dal lo amen ilimen ke jamin tok bi nomat ke rong sa lo ledak ro nitum la rong trainer kep ke don trainer kep ke nitum nilihan lo sa phai kuni ni phai cricket thom arni lakha crazy lang pharmacy consensi ke parlopon clodung ahawar along team Karbi Longri tum pen bori ponsi pudhimi akemang 2.0 englong so khai tum phan longli pata kron ajai mek pamban pon labang so longli pata kron pon ajai mek long smik alu hiaman pen Karbi Long Tamas Council CM Dr. Charam Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM Thram Lekthi Karbi Long Tamas Council Deputy Speaker Raju Tisu lapan ki EMS MEC dumta chitong dun labang so ajai mek long ke pamban pon pudhimi akemang 1.0 long smi longli pata ke long dun de tum ana phan smi pudhimi akemang 2.0 long si longli pata pi pon puta pachini pon thu labang so longli pata kron pon ajai mek long pen smi lang pharmacy consensi angkang long pen bang suri pri arat tum phan akejoi pen longli pata ron pon lo bolong koma ji pen Rajesh Ronghang Karbi Longri Abirta Ong dong atum ke long le pota long nelang ko situ lasi inglong so tung apan ke forest long ke to me wildlife sanctuary long to me sida inglong so tum de nai inglong so tum man ke ajil ding klupen ke to nikan phokya truck ske to man ke moti me ke mang 2.0 pensi ake joy pensi long le pota ron la pen ke dak pini dung along dak lang pher consensi long ta bang suri pri abang pu bang phi tum phat long le pota ake joy pen Bharat angkang along India der long nohok astita long le pota ake joy pen ke ron kon pu kompik la arju long le ake joy pen long le pota ron pon lo la pen ke dam ke bang da free ake joy council pon lo la pen ke oko alada ke chok jun amang da council pen si pon ke chok jun ke dam ke ba la pen long le pota ta ake joy pen si pon sir la bolong komaji long la irrigation along le long la ke eviction je pansi notice ta pielo la pen ga ni bang da DSP la pen usi tum dam lo la pen kurja tuman ke dam bom no sir ini bangkon masih bang seputar bang suri pli abang phon pli to masih ke joy pen sir Semet pet ke la lang fer long sa me la khela nat kono la ministry dom long kitang pe du ra tan sa la me tu sa patang sa la da ka kon reporter local lo la sa ta in phan ni notice pi bom lo la pen project men tang sir abata la taram de phis da me chipri la da sin da me puthoda alang le tum pe ko chikim jo to ani sige dam vek nang po alang tum non ke isi ka chipri bom lo mati ani sige dam vek nang po sir la pen la mia chot ke lo hada ke tuana to man ke la ke sir la pen la opposition sir la opposition party tum penangan ke tok dole council la tangka kapan hok pola so botha council tangka kaplo panhok itum sike los la council ke na to mat tha kota ki pita ake joy dak premium ne tum ke los 15-16 course la pe la pen ke dak muni tuman ke wan lahai ta council pen la tum lahai gari chi reserve nang ni council pen sike pilo ake joy pen sike gari anda transportation ake joy class dagla tum ke chu ke juna phanda pipon la na ta council pen sike pilo de rara tum phan ke ra tum long le pota ke joy pen ke ba ke long nang ye phan ke council tangka pen le khoros la pen sike khoros sir last question la aning kan wang penangan youth tum BA MS me nang pas bom boy phis me la sakuri kilong gun bang abedet ti sir la si asam chief minister ason thoche nang le sita me council pen pak lang pon non ke nitum non agreement MOU signer lo central government pen si ang charap no ko la pen ke 20,000 ari so jang tum pha dak nitum training people la si December cheklo pen ke cheng munji MOU che tok elo ake joy pen se training people mane ke matric pass pi tum ta people atum man ke cheklo jon ni so training people la pen ke mane ke class 10 pass mane ke 12 pass la pen mane graduate mane ke post graduate la hetum hanta training people la tang det kolong te alang se certificate people la pen alang tum si goreng war sai tanang ni people West Karbi Anglong Farmer Association atum pen spatir pi ponsi chirim athe pi along Karbi Farmer Associations aru kimi ke sengpon labang so amai long West Karbi Anglong Farmer Associations amai phu Durgesor engti pensi mai chphem phu pon
lapen ki mai ki phat alam thi konchun bang Rajesh ingti pensi than pa chini pon labang so amalong sami aluhiaman pent Dr. Mirdhaka Burwa Government Poultry Farm Hamren Dr. Minder Teront Veterinary Officer Hari Teron Assistant Manager Hamren Poultry Farm lapen ki Charsim a branch amaipu har sing tok bi konchun bang rup sing timung men meji branch amaipu muniram ing hi atumpen chenglok Karbi Farmer Association along klembang phubang phitum da chitong dun pen sila bang so jaimek mesen pen pachun pon khiruni pen ten jingkathar Karbi Longri Abirta Dak cirim tepi pator gambura hemalong pini nilitu makimi Karbi Farmer Association branch keseng long nang ese tong don kado kawe media person pencenglok sapu safi pendak ni marli ko furun paya furun kado kawe anda kadong pai je klo kadong pini dak ilitum branch seng nang ko ke puhelo dadak ilitum resta bieng long long jirikindeng ko dunggo cirim tepi hanglang so lah hemolong arat tum longle adang ko ge thiu lapen angko latum adong ne lothigi lapen kowi ki pen long hong kapang reng wo kapang reng positame aning hangwa la si nilitum alangli munitum ben cetong lo je nalitum ta dak bangka training program awareness program bangke nilitum ta nangi pen nilitum along ta dak brand sabang ke nang sengi thapo mala suoteng pen nilitum dak bang lo pini nilitum dak brands kimita sengi klo lapen koson si scientific ron pen ilitum bu kapang reng na ingma pen long hong kapang reng na ingma pu training along ta ilitum che than chimum ponong lo la pen don franke wangji ani pusita me nane veterinary pen pusita me fishery pen pusita me pen nane chituki sona hormu pusita me nilitum la Karbi Anglong Autonomous Council ke hai Dr. Tuliram Ronghang Sarhan pona chuning riklo jan nilitum ahokpet sai chituki aratum han pusita me nalitum mathapon po pen aporteng pen nilitum hanta lahai pusita me nane ku pusita me pen spray machine pen hanamu pen cenglok kado kawe pusita me nalitum nang pale ponpo pusi ningche thelo la pen nilitum ta kaprek la department pen pusita me nilitum ta chuning gidam pen si nane longhong puso pusita me na longhong puso program pusita me nilitum thik pon bompo pen nane intiga prang city pusita me nilitum department alom dang si chingkidam ikpo la pen nane fisheries pusita me okapang reng pen cenglok wapang reng pusita me nilitum department adoka we pen chingki chet han pen si training pen cenglok kadoka we ke claim ke dam pam lahaya muni tum pen pusita me nilitum chetong langtum kupi si ke mangma pen langtum koson si claim ma pula so ateng pen pacheton si nilitum adoka we sai chutuki arat tum hanta la so keningang bong pen tum chethan chimum pon diklong lo Dhonsri Owe Kimi Sport Association atum ben spatri pe ponsi catching sia Farman BDC Cup ki pathu pangcheng catching si ki pathu pon along sami aluhiaman pen CM Dr. Tram hang chitong dun pensi labang su pathu sami ipu pon lo lapu sona por hut sami Dhonsri MSC Consensi BDC sangpi nirola terang pi sami chitong dun si RDC pon lo lapen labang su pathu aja meglong mas vidhin doan sami Dhonsri BDC sangpi nirola terang pi pensi unan ki chirap chitu dun pensi lamchak pi pon lo Alhiaman pen gachitong dun CM Dr. Turam long hang sami Karbi Long sami non owi kimi tum sport pen culture buthak aprang ke baja pon jip hanta alangli pen ke bori lapen ki unan pen kachrap chitu dun jip hanta alangli hin hot pachini pon thu keching siani ki pathu pon labang ki Dairamt Difuza FC lapen ki bithipang FC tum angbong pen si pathu pon lo ki pathu bom ahud anbang ki pathu tum ke thek chidai koi mate ke choman chida chok pen si kerem ki high stami spatini pon thekadal lo lasi kerem ki high chipat lasi kerem ki high ke patini pon chi phan basi Tribecar Tour Ponsi, Dairam Difuza Atumbansi, catching si Patuanis the Mitch Pipe on Dello. Karbi Autonomous Council Torpor Paji, Raita Kulibaya, Aroyat, Donseri, Sport, Donseri, Uekimi, Sport Association to organize Korais, VDC Chairperson, Logoteya, Localimisi, Yem, Sports Keto Aguay South. BDC Cup প্ৰথমবাৰ ইয়াত ইন্ট্ৰোডিউচ কৰা হৈছে তাৰ কাৰণে মই মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আহিছোঁ আৰু মই স্পৰ্টছ কালচাৰ ষ্টাব্লিছ কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাইজক আহ্বান জনাইছোঁ Pini Abirta ki lan sikyang ton paninglo si Domi Thakmi Kardom